Tagakan tenda tu pakai kuah. Kok indak bapacik-pacik aja jo tangan. Marang dia. Kayu tu. Tadi kata hujan, guys. Bang, pandai tagak tenda, Bang? Hah? Dia pandai, Bang, tagak tenda. Mah tentu dah, Wak. Awak tadi kecek awak kok marawa, kok masuak tenda. Orang lain, Bang. Inilah maksudnya kalau itu. Eh, kau kelompok bara kau? Pos satu. Pos satu. Yo. Eh, kau kelompok bara? Pos tujuah. Pos tujuah. Eh, kau dah. Eh, apa ni? Jangan pegang. Satau ambo, batenda ko nan gadang. Jadi, teka ko tenda deh. Ini katamu ni dalam ni kan? Tenda iyo. Masa sagadang ko tenda iko, ko ado teka mo ya ni. Nah, aden tahu. Iko tenda untuak basunaik deh ko. Ma ado nan nak kemah basunaik Simpang Tujuah je. Kok amah tahuan ado nan alun sunaik, kai? Oh, mungkin iko untuak surang-surang je kini ko, ndak untuak kelompok doh. Oh. Nah, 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 cari kini nah. Nak kelompok ah, corona? Ndak. Ini enak. Yo. Ini kacang ada. Tenda gini. Indak pondok, pondok manggaro di limbo. Kok tenda mau baliak ko, nak? Ndak. Banyak aia galon ko namonyo. Ah, ini tadi baru-baru buka. Alun ado kopi. Iyo. Minta kopi. Ndak ado kopi ko. Buek ngai lah kopi. Ado kopi dah. Kopi bali? Jauah bali ka Pulau Jawa lo lai tu. Semarang ado. Awak lah puta-puta tadi kopi bali tu suai. Eh, di bawah galak je kecil. Itu kecil ka senior aja. Eh, jangan gua. Eh. Alah mah, sungguh ko lalu. Jak tadi lah panik dah puta-puta. Eh, indak jatuah ni dah. Cinik ni wak kalai ni. Yo, jangan suruah duduak lai. Aia putiah deh, gier memang. Minta kopi, kopi, kopi bali nah, cek. Ndak tahu aja nak. Hah? Mana tahu aja lah, ado ko senior ya mah. Iyo, nak mungkin kurang eksis lah sekolah itu. Eksis, XL, eksis dah iko. Labiah dari eksis mah. Jadi kalau baru bodeko, dan laporan ke dosen tahu. Mereka banyak. Oh, tanggaan tenda ko liak banyak. Jan, mangi dosen ko. Awas satu nagak ni mah. Indak, pokoknyo awak laporan ke dosen. Caliak lah suok kida, ado nampak urang tenda nah. Aku lah jauah kaliliang ah, mato yo ndak ado nampak doh. Ah, itu ba tu. Nah. Yang jauah tu ah. Tenda tu ah. Jadi ndak pondok sawah tu. Caliak ke lu. Nah, nah, nah. Nyo di jauah eh. Eh, kama tu, tu angko. Kan kama, kama angko. Weh, pondok durian kiro eh dah. Kama kita nyo ke urang kan. Eh, betul tu mah. Bang, untuk peluncuran kan yo ka suok dang tu. Yo, kecek amak tu suruahnyo kida. Baik kida. Yo, den piling ka suok. Mangalo kecek amak tu nak mancari urang camping tu kan awak baduo. Manga tu baru sanang siang. Kahalo kecek amak tu duian dah. Tapi nan tadi tu mah kelompok salah. Kelompok panjang-panjang ambuik nah. Panjang-panjang ambuik neko ce tu. Caliak, caliak, lai batua ko, ndak? Ah, caliak ka dalam nah. Samo lo. Dompet den tingga dang. Eh, ya, ya. Jual lo ka dibali kopi urang. Kopi lagi ni, Pu, ya? Jalan kan kini. Aduh, kacik. Ibu gadang bana. Mana dia? Ambil kayu. Pak. Tanyo je, Pak. Tenda awak nan ma, Pak? Ko kelompok agai, kelompok ma, Pak? Awak dari ma? Wah. Dari kampuang Kilai, Pak. Manga, Mari? Pipi camping. Mahasiswa. Ya. Apo tadi, An? Kalau dicari galek bantuak, ndak bantuak mahasiswa. Emang baa bantuak apo? Bantuak urang lapeh, Pak, tu ndak bahabihan tu. Itu yo lo bahabihan, Pak. Nyo lo bini lah, mah. Kalau mahasiswa tu lo bini lah. Eh, di siko ko kampus. Kampus? Iyo. Jadi kalau kampus ni kan bantuak mahasiswa dah, Pak, ko. Emang di ma kurang, di ma salah awak sabagai jadi mahasiswa? Bantuak iyo mahasiswa, tapi tidak meyakinkan. Pak, ma kato belajar? Ai, KTP duonyo, Pak. Iko ko antah lai tabawo lo, antah indak ko, Pak. Kalau kami pai camping tu mah ado aturan. Ndak kamari mancucuk, ndak kamari masuak sajo awak doh. Iko adalah kegiatan-kegiatan mahasiswa yang praktis, yang kreatif. Atau ingin mangkaruah-karuah aia ndak? Ndak ado, Pak. Hah? Ndak, awak elok-elok, tujuan awak nio kebersamaan lo di siko, Pak. Bara? Satu, Pak. Hah? Duo, Pak. Lai tamat sekolah? S1, Pak. S1? S1, Pak. Apo tu? SD. Oh. Jadi, yang mau pasankan kapado yang sedang camping, yo, hati-hati mambawa kawan. Jan tabawa urang yang model ko ko. Ah, ka jadinyo kalau masuak bisuak ka tenda cewek. Eh, tentu jadi hal-hal yang diinginkan, Pak. Ah, tu ndak buliah. Oh, ndak buliah. Ndak buliah. Tadi nampak baduo. Tadi baduo nampak. Kawan, Pak. Ya? Itulah, dompet dia tingga aja. Ndak ado ge tingga dompet tu. Baru. Inyo tu kanakan ambo. Oh, kanakan itam tu? Jadi inyo jebak sinan tu. Oh, patuik samo panjang ambuiknyo je. Oh, inyo? Iyo. Oh, samo jo ambo. Inyo salapiak sakatiduran tu. Kanakan. Tapi inyo agak pakak sikit. Agak andi je. Agak andi, agak pakak. Mamak aja model ko ti yo. Oh, banyak. Yang merawai. Tenda. Tenda. Tika moy lalu siko ni. Mana tahu ya, jalan ada.